Гагра иҟоу жәаҩкәараҳәа изышьҭоу ацҳа ҳаиҭашьақәыргылара напаркынлаҵарамзазы ацҳа зааигәара ашьаҟауаа рымҩа ахаҳәцәа ақәҵаразы аусурақәа рыхәҭак мҩаԥыргахьеит. Иара убас ацҳа маакырҭақәа ԥсахуп. Уи инаҷыданы афымца лашара мҩанызго ашьаҟақәа рыԥсахра иаҿуп. Гагра араион ахадара ацҳа ақалақь ахаҿра ианаалаӡом ҳәа ԥхьаӡаны ҳаиҭарҿыцразы аусурақәа ирылагеит. Иара асовет аамҭақәа рзы иргылан хынҩажәижәаба шықәса инарзынаԥшуа ахыҵуеит. Аҭагылазаашьа бзиоуп, ахаҿроуп идырҿыцуа. Ацҳа асовет аамҭа аахижьҭеи ирҿыцӡамызт. Гагра ақалақь уахьналало ахаҿра аихьтәразы арҿыцра аҭахижьҭеи крааҵуан. Ари ацҳа шәҩынҩажәаба метр аҿынӡа инаӡоит. Мызкы иалагӡаны аусурақәа хыркәшахоит. Иааидкыланы арҭ аусурақәа рынагӡаразы аҳарџьа зоужьуп араион бюджет аҿынтәи 1 миллионк инеиҳаны. Ажәытә Гагра иҟоу Приморсктәи апарк аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иаубаратәы аҽеиҭанакит. Иара хәҭак Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны еиҭашьақәыргылан. Убасгьы аусурақәа жәпакы мҩаԥган Гагра араион абиуџьет амчқәа рыла аашәи-ҩынҩажәа метра аԥшаҳәа еиҭашьақәыргылан. Ахаҳәцә ҿыц ықәҵан, аҵаргәаҭә ҭӡы еиҭашьақәыргылан, ҳаԥхьа арлашагақәа рышьақәыргылара азгәаҭоуп. Иара убас уажәы аусурақәа цоит амҩаду азааигәара ашьаҟауаа рымҩа аиҭарҿыцразы араҟа иқәырҵоит. Ахаҳәцәы аусурақәа ҩымчыбжьа ирылагӡаны рхыркәшара азгәаҭоуп. Сумма данных работ и здесь и там порядка 70 миллионов рублей. Все средства были потрачены с районного бюджета. Гагра иаҭаау аԥсшьаҩцәа ракәзар ақалақь ахаҿра шаԥсахуа агәарымҭар залшом. Все нравится, потому что мы живем абсолютно вообще в другом климате, и здесь зелень, вот это растение, ну вообще здорово. В восторге, и думаю, вернемся еще не раз сюда. Гагра араион абиуџьет аҟынтә изеиҭашьақәыргылара иаҿу обиектқәа напрыдкылара алыршахеит ашәахтәқәа реизгара арбагақәа хьыбзиоу иабзоураны. Амра Зарандиаԥҳа, Сима Аргәынԥҳа, Гәыгәыца Ҩардан-ԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.